Ni sa bula vinaka tale na sema tu mai na yakavi ni vakadromu siga nikua. Na iotioti ni kena yawa. Io. Ni a vakatetaba tu na Boeing 747-400. Isa, kele vei. Vakadromu siga Airways, kele sara tu ga na yakavi nikua i Lolobu. Wananavu, mo kele vakavinaka tu buna. Nikua tou sa na gade mada i Lolobu ena kena laki marautaki tu na yakavi ni Vakaraubuka edaidai. 44 ni siga ni vula oqo o Evereli, 2026. Qai vaqo na macawa mai qo, sa matai ni siga ni vula vou na vula. Hands together, hands together, hands together. Right. Veitokoni vinaka na Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Au Mika Qalobula. I'm Demes. Miau sa bula re. Sa tu o koya. Na cava tukuna o Netalis? Ni tu i mate. Oh, right. Ni kakua ni vakabulai levu na ka. Sega, ni rogo rau veitalanoa, rogo rau veitalanoa. Kevaka ka rau veitalanoa, o Lise bera ga mai qo. Mai vakaraitaka toka o marama Nita, ni o ni video call mai. Mai video call mai vua na macawa vica na rua na siga sa oti qo. Ni o ni lako tiko vakaca. Au sa vaqo, qori tiko na mataka ni qo, na se, kemu qo na nomu lako mai. Se, lako vakavinaka tiko mai. Io. Sa totolo sara na kena mamu. O Vuri ni sa vakabula tu mai vei kemudrau. Okay. O Esava. Alright. Tukuna o koya qo na Tosi Ba. Alright. Kena liuliu o Naita na marama ni Malolo, Merea ni Samo. Right, bula vinaka. Bluetooth Ba. Right. Kena liuliu o Watisoni Ratulevu, gone ni Lau. O Ureia Turaga ni Tailevu. Io. Kemi vakarorogo tu na Dredre Ga Mo Cegu. A matasoso yaqona. Dina. Ena veisiga. Right. Ka vakabibi tale tu ga vei iratou na matailoilo qo mai na Mana Island Resort. Dau bula, ia, dau bula. Na staff. Right. Mai vei iratou na carpentry. Io. Kena iliuliu o Simeli na Uraga Auvu mai Ra. Io. Kei na turaga ni Lasilevu. Right. Vei Vereimi, sa loloma bibi tu mai o koya na Dredre Ga Mo Cegu, sega vakadua ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu. Donu vakavinaka. Kevaka e tu na ituvatuva ni veisau me loma ni dua na siga mai. Io, na wase mai na talei ra. Io. Ni cici tu vaqo na gauna sa tagole kina, sa sagasaga o koya na kena joke, io, sa cawi. Io. E na saga tiko o koya me na cawi tani. Isa. Kakua ni muria na gauna sa. Na ka vakaloloma mai yaco i Baulevu. Dina sara. Na siga nanoa, e. Donu vakavinaka, donu vakavinaka na kena mai kama yavu na vale oya. Dina sara. Ena vuku ni veika mai yaco ya. Ratou mai leqa sara ga kina na lewe ni vuvale taucoko ya. Right. Sa vakanuinui vinaka tiko kina vuvale, ena kena laki, io, na kena solegi tu na oloolo ni rarawa. Sa. Ena nodratou mai talaci na vuvale oya mai Baulevu. Na kama, e? Io. Na kama, na qaqarauni kina, vei keda na marama tina. Io, dina sara. Marama tina, turaga tama. Qaqarauni vakavinaka na masese, na kena biu vakavinaka na veivanua eso mera maroroi kina, na gas, me sogo vakavinaka. Se ratou veivaqaqai tu ga kina tabacakacaka ni lawa na gauna. Tarai au vakalevu na kama, na rorogo ni kama ya, na siga e nanoa. Right. Ai sa, au raica ni ratou qeavu kece sara na lewe ni vuvale ya. Donu vakavinaka. Na veika dredre dau lako curuma na gauna ni kama. Au mada ga au kila, e. Right. Baleta ni, isa, noqu raica tiko na nodratou ka ya. Io. Au qai raici iratou na gone i vale. Donu vakavinaka. Qai vakatautauvatataka ni keitou tale ga kama na beki sa oti, e. Na veika vata ya, yali tu, keirau yali ruarua tu na cakacaka. Donu vakavinaka. Na veika era ni yaco, e, dodonu meda na qaqarauni tiko na veigauna taucoko. Io. Na veika e sotavi. Oti au qai lai sarava tale. Io. E dua tale na video. Right. Me baleta na turaga ko sa qai matai ni turaga, ko vakamacala tiko. Right, right. Raica kece, e luluvu, e. Na nona witness taka tu na ka ya, na sega ni yali rawa vakadua vei koya. Donu vakavinaka. Na tukuna o koya ni sa lai dreti nona friend mai ya. Sa takuli mai na kuli ni yagona. Da raica na veika ya, e vakaloloma sara ga vakalevu vei keda. Ia, sobu tiko na vakacegu ena loma ni vuvale, ena vuku ni nodratou mai kacivi na nodratou bula. Lewe ni vuvale taucoko ya, mai Baulevu, ena vuku ni kama, ena siga nanoa. Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka na Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Sa vinaka ni sa bula vinaka tale turaga na marama, cauravou na goneyalewa, totoka na nomuni sote tamadralevu. Donu vakavinaka, na sote qo, na sote ga ni kabani qo, na Communications Fiji Limited, ena vuku ga ni veiqaravi, bau kalougata tu ni bau dua tu na noqu sote, niu tamata cakacaka kaukaua duadua vei kedatou. Vinaka vakalevu tamadralevu na nanumi iko tiko vata kei iko. Self promotion. Au qo vinaka vakalevu tamadralevu na nanumi iko tu vata kei iko. Tavavinavinaka mada ga vei ira kece na wekada era veivuke ena vunicau ni CFL Charity. Donu vakavinaka. Keitou sa vakavinavinaka na siga. Vakavinavinaka tiko ga me yacova ni oti. Nomuni sega ni yaco mai tubuna na kena sa soli kina na jeke. 176,000 vakacaca. Donu vinaka. Mai rawa kina, vakavinavinaka vakalevu vei kemudou mai Labasa. Bau lai dabe tani kina o Damson na Vakarauwai na macawa rua sa oti. Na vuku ni veivuke levu e gole mai Labasa. Sega wale ga ni Labasa, vei keda tale ga i Suva kei ira tale ga era gole mai na SSFR, mai na veiyasai vuravura eso. Io. Ra vakauta mai na nodra iloloma ena vuku ni veivuke sa vagolei sara ki na isoqosoqo ka qaravi ira tiko na gone, cancer ena noda vanua, ya na Wow Skills Fiji. Vakanuinui vinaka tale toka yani vei kemuni kece sara na gone, nuitaki ni na qaravi vakavinaka tiko na itavi ena yakavi vinaka nikua. Veivuvale eso era vauci tiko ira na gone ena mate na cancer, ni ra na qaravi tiko vakavinaka ena vuku ni bula voli tu se na icegu ni bula se tiko vei ira ena dela ni vuravura ni veivakarau. Niusiladi macawa oqo. Niusiladi. Mai. Iko tamata levu, ni gole tale ga? Io, keitou na gole tiko na siga na yakavi sara ga nikua. Gadrevi tiko e dua me keirau gole vata me sa sosomi tiko au. Soso. Orait, keitou sega ni gole. Waraki tiko na macawa mai qo vata kei Highlanders. Oh. Na qito ena vakayacori tiko mai Ba. Ia na macawa qo vata kei na mata timi ni Chiefs. Na noa veiqaravi tiko na vakadromu siga. Message tiko mai o tamana o Elia. Cana kei vata, vakanuinui vinaka tiko mai ena vuku ni qito ena siga ni tukuna tiko. Vavarau tiko qo mataka me keitou sa qai. Qo raica tiko mataka nikua, na itaba ni ratou sa vodo tiko na timi ni Drua, ena vuku ni sota vata kei na mata timi ni Waikato Chiefs. Qo e dua na qito kaukauwa. Io. Chiefs tale ga, sega ni timi rawarawa, na saga vakavinaka sara na timi ni Drua, me na vakadruka na mata timi ni Chiefs. Chiefs me sa na kadua na sega ni vinaka tale ga me na druka. Baleta me na maroroi tiko ga na irogorogo, kilai tani kina na mata timi ni Chiefs ena noda vuravura. Levu era vosa kina, era volavola kina na mona livaliva, e dua na wekada dau vakamuri koya vakalevu na nona vola mata o Ratu Ramanu. Io. Dua tale ga vei ira dau vakamuria tu na qito, e? Io. Vica na nona post ena vica na siga sa macawa sa oti, right, vica na gauna sa oti. Io. Dau biuta sara o koya mai o Xavier Bet. Brumbies kei Drua na macawa sa oti, tukuna o koya ni na qaqa na mata timi ni Drua. Right. Donu. Vica tale na qito yaco ni muri ya na ka e betaka o koya e donu. Tukuna, right, o qai tarogi koya na noqu qiriti koya sara. Io. Ai miau. Io. Vaivai na qito qo. Tukuna o koya rawa ni dua na irogo vei Drua. Dua na irogo vei Drua. Au qai tarogi koya baleta. Baleta na qito qo, qo Super Round, e? Io. Qito qo dina ni vakayacori Niusiladi, e sega ni vakayacori Hamilton. Right. E tukuni ni lai qaravi Christchurch. Lai qaravi Christchurch. Io, na rara ni qito ni Crusaders. Right. Ka baleta na mata timi ni Drua, ko vaka toka ga kei hei, o ratou na mata timi ni Chiefs, e levu ga na gauna. Io. Eratou dau saga sara vakaukauwa me ratou taqomaka na rara e Hamilton. Donu. Ni nodratou rara, e? Right. Io qo, sa lai vakayacori Christchurch. Rara vulagi ruarua tiko qori. Io. Kena malemale, dua na irogo na macawa qo. Ena saga o Drua me na laki kauta mai. Right. Io. Io, na sega ni drau bet. Kei cei? Kei turaga qori. Koya bet na mona livaliva, sega ni bet mai vata kei au, baleta noqu sa ni bet sa yali. Oi, io. Nanuma de na baci via bet tale. Vata, daru bet. O cei? Au sega ni dau bet o yau. Io, baleta au drua tu ga. Alright. Kevaka, io, kevaka daru bet iko tiko ni cava? Au mo daru drua, kevaka daru drua, rua, rua. Drua bet, drua, rua, rua. Ia levu era na bet tiko, timi cava na qaqa, ia vakanuinui vinaka tiko yani vei iratou na matatimi ni Drua, na vuku ni qito. Sa lesu tale mai o Frank. Matai tale ga ni gauna me na curu kina na naba 13. Tui Tubou. Tui Tubou, debut tale ga ena macawa oqo na cauravou ya, vakanuinui vinaka tiko yani ena vuku ni qito namaki ena Siga Tabu sara ga oqo, ena veimama na 4 ena yakavi. Ia, vakabula tale yani vei iratou na cauravou, ratou sema voli toka mai na veiyakavi taucoko sara. Qo ratou cauravou ni Vativa. Right. Ia, eratou keba tiko i Lekutulevu. Bula, io, bula, ena vuku ni teitei, na sosolovaki na bula ni Tumi na Koro, e? Dina sara. O Iliasa, o Ben, o Jo, kei na dua tale na cauravou ni Gau qo, lai tiko vata kei iratou, o Josevata. Dou bula vinaka. Dou bula vei koya na waiwai. Dou bula vei koya na waiwai. Vinaka toka mai o Siko Eremasi, right, ena yakavi vinaka edaidai. Draki batabata tiko na vanua, vei kemudrau na veiwekani, vakalevu sara na vuku ni draki suasua da donumaka tiko, yaga meda na qaqarauni tiko na dau vakau lori, na dau veikau ni gaunisala, maroroi tiko na lawa ni gaunisala. Mo cici tiko mada ga ena totolo e vakarautaki vei iko. Kakua sara ni o siviti sara so na gauna, so na vanua era tu kina so na tobu wai ena loma ni vanua tasili mada ga. Io. E rawa ni na vakayaco vakacalaka kevaka mo na taurivaka tiko so na totolo. E sega ni dodonu mo na taurivaka. Au vakabula tiko vei Name, vei Tems Ravai kei na vuvale, vei tinai Nina kei Nina mai Wainimala. Vakabula tale toka na veikoro mai Nacolo kei Naitasiri. Dou bula, dou bula. Namosi, na yasana vakaturaga o Namosi. Right. Yasana levu o Ba. Dou bula. Ni bula vinaka na wekada mai na yatu Yasawa. Mai Kadavu, ni bula. Dou bula, dou bula. Vakanuinui vinaka na Tulau, Yatu Lomaiviti, Vanua Levu raraba. Io. Nadroga, Navosa. Cola, cola, cola. Ia, yasana vakaturaga o Ra. Donu vakavinaka. Basi Nasese. Io, mai. Vakabula tale na draiva ni basi ni Nasese. Dou bula. Ni siga na vanua. Io. Nasese 4. Ni bogi. Ni sa lai yakavi. Rewa qai 7. Sa dau suka. Sa lai basi sobu ni Noco. O, dou bula. Veiqaravi mai Noco. Kevaka e Noco tiko qo. Sara i Dreketi. Sega. Nasese 4 tiko na gauna qo. Alright. Right. Cauravou, turaga ni qo sa bogi. Sa bogi qo sa 6. Io, o ia, right. Io. Era sema voli toka mai na yakavi vinaka edaidai. Alright, Noco. Io. Noco, Noco Dreketi. Basi mai noda. Tukuna, vakaraitaka toka mo draiva ni veiyakavi taucoko na veidredrevaki ena loma ni basi. Basi, io. Ena pika mai Nausori me gole sobu i Noco. Pikabu. Gole ni pikabu na veivakadredrei. Me yaco sara i Dreketi. Eti. Tukuna o koya, ena bika mai Noco. Rogoca. Io. Turaga ni Noco, io, e vakaoti na daro. O! Bisa vinaka vua naita. O, kabani qori mai Nadaro. Vakanuinui vinaka tu yani na kabani sobu. Bisa me lekaleka nona icegu. Ke balebale o kabani mai Nadaro qori, baci cheka tiko, cheka. Ni dau matau tiko vei iratou mai Nadaro na loma ca. Koya ga na italanoa ya, io, ko sa vodo mai o na gone yalewa. Io, qori. A vodo mai o watina veiqaravi voli mai vanua tani. Right. Sa tu mai o koya na bogi ni siga sa vale ga qiri mai, vale qiri mai. Vei kece. Io. E, ni dau vaka me curumi koya toka vale na vuvu, e. Io. Oti ya, oti vei? Io. Au tu qo i vanua ni gunu yaqona, vakatotolo wale sara qo i vale. Lako mai na qiri, oti vei? Au vakayakavi tiko, niu qiri yani mo sauma mai, ko ni dau vakatara me dau taqiri lala. Mai. Taqiri ga vakadua pick. Taqiri ga vakadua pick. Flight mode. Kakua tale, kua ni dua na flight mode, qarauna. Nona qai sogota na naba ni card. Na ilavo me kua ni lako yani. Io. Lako toka ya. Io. Qai dua na siga qai qiri mai o koya, donuma sara tu na cakacaka, qai sa time cala. Right. A dodonu me a suka na 4. Oti ya mani tukuna o boso, vakaoti tale ga nomu cakacaka qo, mataka qai 6. Mani o koya vakaoti yani ya, donumaka tu na 6. Traffic tu me gole sobu vaka ki Milverton Road. Via takoso ka o koya, oso tu na gaunisala, o Rest Street ya, ko ratou gole me vaka e General, ne? A oso tu na gaunisala, sa ra tatakoso mai lori. Oti ya nanuma sara o na qase me sa qiri mai na gauna qo, dodonu me sa tu i vale me ratou sa laurai na gone. Qiri mai vaqo, rorogoca tu o koya na, e dini mai vei qori? Io. E dini lori, lako tu i vale. O cei soti tu qori? O yau ga. O vodo cava tiko, o vodo lori. Sa lako mai na taro. Io. Oti ga qai mani toso na lori, a vu o draiva. O cei vu ya? O draiva. Oi. Oi! Drau vodo tu, a, gone ni vei? E tukuna, ia, gone iTaukei ga. A cava caka tu draiva, tukuna vei koya me sobu, lako i vale. Na levu ni vuvu ya. Io, io. A qiri mai o koya, o cei qori? Io. O yau ga, io, o cei vu ya? Io. O draiva, tukuna vei koya me sobu, lako i vale. A tamani vuvu vavaku. Dredre Ga Mo Cegu vata kei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Tomani ka vakuri na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni vakadromu siga nikua ena veitokoni vinaka nei Punjas. Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Donu vakavinaka, baci veisau tu na sau ni marama cau. Na vale, tau na ai tau. O vaqo, na cava qo na tavola? O sa vakamalu. Na cava? O sa kaci koya, o sa kaci koya tau. Ni o koya e sa tara mai na gone ni vasu. Io. Io, mai Malabi. Io. Na cava qori, a cei na tavola se? Totoka na nomuni sau, vaka na bisikete. Io. Bisikete ni Punjas. Bisikete ni, io, bisikete ni Punjas. Io. Ke balebale sa rawa ni e sivi, sivi. O, e sivi. Io. O cei sivita? E sivi ga o yau, au sivita ga. Turu ga mai na kena ka, sivi, sivi. Raica. Dua na marama dau sivisivi, okay. Vakadua. Marama tau. Vakadua, dua na ka me sivi vei kemudrau. Qo. Na sivi na vosa rabailevu. Totoka vakaoti na cakacaka ni liga. Kemuni dau cakacaka ni liga tale ga, e? Io. Dua na vulagi na macawa sa oti qo, na siga Vukelulu, siga iva na dakuya, ni vosota ga sa rawata na vakadromu siga, dua na cauravou dau volitaki sau tiko i qo vei Basa i RB Patel. Right. Dau volitaka sara tu ga na mataqali sau vaqori. Io. Au sa vaqo, ye! Na rota me dua tani tiko na sau tiko, ni rau veikilai vinaka. Ko na vanua ya ko dau kau sau tiko mai kina. Sega, na sau qo, na sau qo na noqu ga. Io. Ia, qai me vaka ni sa dede na kena toka vei au. Qai via lutu na kena, dua na ka qo e na ring. Hamstring, hamstring. Sa dede na kena tiko, io. Right, io. Au lako vei rau, au lai veisautaka wale ga kina na kena ka qo. Sa dina. Io, a cei qori e buli vua na cava? I Aci, ni qo e dua tani na mataqali ka, vaka toka na voivoi. Io. Kula. Sega, vaka na voivoi, qai tali. Raica mada na matau ni kena tali. Dina sara. Totoka, au admire-taka sara na cakacaka qo, cakacaka ni liga qo. Au sega ni kila o cei e cakava, au qai volia ga. Sa dina. Io. Au raica toka na ka qo, vakasarava tiko na mona livaliva, dua na cauravou ni iTaukei. E tiko mai Kiribati. Isa. Qai video-taka tiko mai o koya na vadra. Koya na vadra ko dau vakayagataki tiko me moro. Me moro, me moro ni suki. Io. Era vakayagataka mai kea me lalaga ni vale. Me Io, qori na ka kaukaua, ko dau tara kina na bure vakaviti. Bure vakaviti. Ko vakaraica toka na nodra cakava, e vodo, tukuna o koya, na ka qo i Kiribati e vaka ga na suka. Na kena mareqeti. E vodo mai e dua na waqa ya, mai na dua na yasa i Tarawa, kei na dua tale na yasana. Load na vadra. Me lai tara kina na bure, qai sa gauna sa lai tali kina, sa bau riri vinaka sara. Au qai raica sara ga vakadua. Me caka vaya na vadra. Era vuvale, era vuvale vata tu, e. Dua ko vaka tu na voivoi, ko dau tubu tu na vanua Suasua, e. Right. Koya dau vakayagataki tale ga vakalevu na gauna so ra dau tu vei Dogo. Right. Ko dau tara kina na bure vakaviti, au bau donumaka mai na primary school. Bau raica ni a vakayagataki tale ga na bure vakaviti mai na koro. Donu vakaviti. Misimisi qori. I Misimisi? Misimisi. Io. Mai na koro dau yacana tiko na Misimisi, koya na Vadra ko dau vaka, ko na Vadra ko dau vaka. Katubu. Io, ko Katubu. Ko ratou vakayagataka tiko mai Kiribati. Ni vakabula tiko yani vei taciqu ya o Mox. Sema tiko mai na vanua levu o Kiribati, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni qaravi tavi ena yakavi vinaka nikua. Duidui na vanua, duidui na ka. Me vaka ni tou sa vakalesulesu tale tiko mai na nuitau vakaviti, e? Io, na ikotikoti. Au sa kauta mai na ikotikoti. Right. Vaka me sa vakalesui tale lolobu qori na, na cava? Na Vadra. Io. Me sa luvuluvu na kava, lilili na Vadra. Kua ni tali. E vinaka na matai, iko na veivuke sara vakalevu na draki cava ga. Right. Karua na cagilaba vaya, e? Io. Io, na taro e tiko. Io, na luvuluvu na vale, luvuluvu na tamata, dara na Vadra. Dara na Vadra me vakasuci loma na manumanu. Qai dua na gauna mo sa gole mai cakacaka, o sa rogo tu mai. Sega ni da qai vakasamataka na bibi, na bibi ni nodra vakasamataka na qase. Dina sara. Na bure vakaviti se na vale vakaviti. O koya dredre vakadua me biuta ira na cagilaba. Dina sara, dina sara. Na gauna e katakata kina na draki o koya e uta vinaka. Na gauna e malumu tu i loma, e? Gauna me batabata, o koya e uvici iko vinaka. Aya, wai? Vakamacala tiko na boya, ni ra tukuna mai na Kiribati na nodra cakava na ka ya, na kena veivolekati ga, na kena vinaka. Na, o koya e dela ni vale i cake. Na kena veivolekati, na kena vinaka, qai tu tarogi ira o koya. Ra ni vica na yabaki na kena davo tu na Vadra qori, tukuni qo ra ni 17 na yabaki. Na kena delana tu, dela ni vale tu qo na Vadra me yacova na gauna qai veisau kina. Aya, o sara ga, e? Ia, o sara ga. Vakanuinui vinaka tiko yani vei keda ni da na vakayagataka tiko so na ka makawa, era kilai tani kina o ira na noda qase, ena vuku ni noda bula tu e vuravura qo, levu era sa vakayagataka tu na veika vovou sa yaco tu mai, sa yaco tu na veisau. Da qai raica kina, o keda levu na ka eda vulica. Io. O ira na noda qase e sega, e sa tu ga vei ira, e? Natural. Io. Na nodra, na veika e tu wavokiti ira qai ra nodra vakayagataka me ganita na nodra bula ni veisiga. Dua na vinaka, mavoa mada ga, e? Ke o mavoa. Io. Na drau ni kau. Era kila vinaka tu na drau ni kau, e? Mo vakayagataka. Right. E? Ni se bera ni na gole mai qo me da kana i bure vakavuniwai. Era na noda qase levu, era na gone, era kana i bure ga, vakayagataka o ira na noda qase na bitu. Rawa ni ra kana i bure kina. Io, ka dina sara. Tu kina. Me se cici ga qo. Dredre Ga Mo Cegu vata kei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Otioti ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni Vakaraubuka nikua. Thank God it's Friday. Yeah. Da vakavinavinaka tale, vakalesini, vakavinavinaka levu vei Punjas. Sega ni guce, sega ni vucesa, sega vakadua ni na vakasukasuka. Dina sara. Ena toso tu ga mai liu kei na Dredre Ga Mo Cegu. Dina sara. Punjas, the proud sponsors of the Fijian Drua. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni kece sara na draiva ni lori. Suka tu na cakacaka ena yakavi vinaka nikua, sotava tu na traffic jam, osooso tu na gaunisala. Kaka tu na ka vakavaka, warai ni oti tu na project. Vakabula tu yani vei kemuni ena yakavi vinaka nikua, vei kemuni na gone vuli ena vuli torocake. O ni sema tale tu ga mai ena yakavi edai. Lidiki koya na yaseyase. Mai vei? Dua na turaga ena noda vuravura oqo. Mai. E lidiki, e dua na turaga oqo e volai na yacana. Io. Toqai sara ga na yacana ena World Guinness Book of Record. Io. E vitu, io, e vitu na, io. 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 E lidiki koya vakavitu na yaseyase. E, se bera. Na cava qai mai cakava tu ko ni sa bogi? Baleta ni o suka bera i vale. Right. O lai vakasaqa. Sa levu nomu suka bera, i vakavuvuli o beca. A cakacaka, a cakacaka. Io, na gauna nona cakacaka. Io. O koya era ni bolea na focus ni nona job. Io. Me kua ni kana. Me kua ni kana. Ni gauna yaco i vale qai lai veitaravi. Veitaravi na kana. E marama tau. Sega, e, vitu, vakavitu, vakavitu. Vakavitu. Io, vakavitu. E lidiki ko, iko yau. E lidiki ko vakavitu na yaseyase. Sa dina. E bula ga. Ui. Qai matai ni kena lidiki koya. Lidiki koya i vei? E kauta tani na nona taukuku. Ia, matai. Ligana. Io. Kena ikarua ni lidiki koya. Io, vaka me sa luvuluva ya vamalua va na turaga qo. Vakavitu. Kena karua lidiki koya loma ni nona lori. Io, cava qai luvata? E, vakamana uluna, vata kei na becuru ni qo. Boi corocoro, boi corocoro. Vakadua, e yali kece vakadua na nona becuru qo. Right. Kena ikatolu, uluna. Varua na kena hit tiko uluna. Tolu, va, uluna. Io. Io, vaka e makataki koya tiko na livaliva, na sese. Kena ikalima ya, na serena. Vata kei na ketena. Sa dina. Didiki koya. E bula ga. Bula, bula. A? E bula ga. Soli, soli. Io. Soli, soli. Qai kena ikavitu ya. Se bera ono. Kena ikaono. E varua na kena lidiki koya i nona qavokavoka. Right. Lai yaco i daligana. Kamusu na yavana. Serena. Kamusu na yavana kena ikaono. Raica? Right. Oi, sa dina. Kena ikavitu ya sa qai. Sega ni mamadi koya. Kena ikavitu na otioti ni kena yacovi koya. Oti ya sa qai lai mate tale koya na dua tale na gunshot wound, e? Io, louvana. Sa dina. Io. Na cava ni dredre? Kena ibalebale, vitu na nona lidiki koya na yaseyase. E bula ga. E bula ga. Na kena ibalebale, e dua na ka e tiko ena nona organ beka. Sa lai mate mada ga. Io. Se lidika ga nona bulubulu na yaseyase. Ko gone au tukuna. Ni dua na metali beka tiko vua. E dua beka na ka e tiko na nona gacagaca, na nona bula. E tiko vua, e semata tiko mai na wa ni livaliva. Metali vua. E kena ibalebale, ia ni livaliva. O koya na connect ga vua na livaliva, raica na gone yalewa ya, koya ma, koya leqa mai na tovi. Tele beka na zibi na taru sese. Sa koya na gone yalewa, koya leqa mai na tovi na tekivu ni yabaki qo, se mai na yabaki sa oti, o Domi, e. O koya e lidika mai na nona chain. Nona takoso tu i rara. Kena ibalebale na turaga qo ni sa lidiki koya vakavitu. E dua na ka caliva e tiko vua. Cava beka, ali. Ko na ka ya ga me na. E dua beka na bearing e tiko na nona taube. E rairai beka, e? Io. Dua na taube sa vuki dara tiko, e? Ni sota i ke. Ni sota i toboka, e? Io, sota i uluna. Oti sa sota rua i uluna. Sa dua i ketena. A voleka. E ga me da na qarauna vakavinaka na veika eda daramaka, vakabibi ena gauna ni draki eda donumaka tiko so na gauna. Ke qai yali ga ya sa oti ga na bula. Io. Ratou vakaraitaka tiko na tabana ni draki mai Nadi ni na vakilai tiko na lutu ni kurukuru. Kena ibalebale na yaseyase rau lako vata tiko. Io. Rawa ni na yaco na vakacalaka. Dau liu mai na cava? Uca. Liu mai na yaseyase. Io. 75 qai cabora na kurukuru. Io, 75, qai cabora na kurukuru. E ga me da na qaqarauni tiko. Qarauni tiko ira na luveda, so na gauna, so na luveda sa da dau daramaka tu vei ira na chain. Oti sa ra qito tiko i tuba na gauna ni draki ucauca. Ni na yaco na vakacalaka, ni da na qai kidacala, sa bera. Ei, cava me kau se daramaka kina. Na gauna qo luvata laivi, baleta ni na yaco na vakacalaka. Io, tamata levu vinaka e vavaku, e? A? Kevaka na tarai iko ya, io na veve wele. Au ni cici mai na yaseyase, au na vagani qo na. Aica, aica. Na yaseyase, au na qai tukuna vua. Vakadodonu sara i lolobu. Ni na cici yani lolobu ya, o koya na ciciva sara ga na metali. Metali. Au qai vakasamataka. Eda mai veidredrevaki tatu na gauna qo na kena rerevaki. Io, dina tubuna. E levu na bula sa mai kau tani kina. Da vakavinavinaka ni rawa ni da vulica tu ya e dua na wekada ya, e. Io, dua na. So ra dumu bu se dumu niu tu vaqo, muria sobu mai na, io, na idumu, e. Right. So ra tu vunikau, da qaqarauni, e. Donu vakavinaka. Na ivakaro e soli tiko mai na tabacakacaka ni draki. Ni na vakilai tiko na taubi ni uca kei na lutu ni kurukuru. Sa na mai cava tale ga kina na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Nuitaki ni na marautaki na noda mua ni macawa ena siga ni mataka kei na Siga Tabu, da na qai sota tale ena yakavi ni Moniti ni macawa mai qo. Da vakavinavinaka tale vei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Au Mika Qalobula. Ela Domoni. Demis. Ni vakacegu vinaka. Sa moce.